chỉ bay về cô lệ tôi nói hiền thì lòng đều mấy lòng đều tí là na hir tu cái tan chân cả tan cho lòng khét lòng mấy thế à ấy Poco X2 anh unbox lẹ đó nè unbox rồi cái này em trang lẹ đâu mày à tôi nói hiền Poco X2 tất khi tôi định một video có xem lại hiền nên trả tu rồi miết lâu lẹ ngà là khơi à mà thar lắc company trong trả chúng mình mi ta lui lấy tu tên ngót lâu chuan tôi chụp cái unbox đó nè Poco X2 ka video ka kan siam to a thani vel kalta khan chip chir jok in review na kha call bomb channel a khan I playlist a khan kalula phone chuk chang big choina khan chu chip chirai en du chuan Poco aspect lampang kha chu ko ran soiwak don lawa tun tuma chuan option hon hian engtin nge lo om a chan chu Poco lei ve du si e lei tur mu mai lo te po kan oma then khat chuan an lei to a ke point ka cha sak nual to mi enga maza chu ho an comment chu tha em maya games khel ho tan than ti zia hin soi le thina chu samani hin ti le mai thina a battery then khat chuan in a hekte wan tia ma se a refresh rate a san wang hi ni en ti kha an soi dan ania kala mang lo ge chuan ma se tu na kan unbox chin don ani atlang pui thuin fak a lo he kam he phone hi na camera te tha a hei tu na kan huang hian in 6.67 inch ania a lai tha khop maya tablet ni si lawa chon tu live phone chuak a chon a lai deuh bera 120 Hz refresh rate hi high refresh rate hian fak mm a hetiang man za ta hian sing ni nuai a hian 120 Hz high refresh rate nei hi phone tang om lo nin ka ria engani hi refresh rate chu ma pun ka soi fia to khamo hatia nan scroll pop pop te hian in a smooth big ani chuan in a camera hi 3 mm boka camera sensor a hian in Sony sensor manani Sony ho hi sensor an nei tha ti chuan in Qualcomm Snapdragon 730G ania liquid cool tia a sat mai lo nan engani thadeu mai an ron thuam ani ti khani mai ro se chuan in camera 64 ania main camera 2 megapixel te 8 megapixel le 2 megapixel mo macro te ultra wide te depth sensor te oma 4500 a battery poi thatok takani tam takhian tha thiam lo thina 5000 mAh lo chu ka du lo ten ti ngota a processor ra zir hi ni ve boka a processor ra that lo chuan battery khat tam deuh pawh ni se ai chak mai maya 4000 chin hi chu pa ngai takani processor pa ngai a chuan inbox a hian 27 watt fast charger ran som tela du na hian kan hong chin don ani chuan tuna ka hon tur hi a senania 6GB ram ania internal storage 64GB zo khania pani kan cha pakhat chun ron kan sel dei a thakhat vel go hotia dei tanga ron thleng sham ani tuna cha tu ro to lawa phone hi ti ga nge komple don po sia dan ri lo tai thei khop mai ti khan a case hi en potom case ron chom tha riau thina tu ti tu live phone ho ju case tha deu deu choma earphone a chom ve to lo thunga chu dang lam na ni ela han sim ejected tools ka om sai chu kon khor lo wanga ti chuan ela hian a case pa ngai tak ei transparent ania name ai hian veng ve fu tu ra ngai ania chuan ei kan na mal de ge sim tray te bo en du manen du ta tin a phone hi ten sen na ver vor khop maya ale malan ta ang aina na de zo ani hi hi a phone chu lo ni ta ni na khop mai hei anong poi glass ania Gorilla Glass vek chuan a sim tray hi kan ti chuak chinanga hei hi ka soi sel na om chun pakhat chu hybrid sim slot an manga hei sim card pani thun thei memory card a thun thei lo ni sim pani thun chung chuan sim pani thun don pakhat thi memory card thun ngal thei na ni sim pani thun box hi chuan mun om lo ta memory card hi thun chuan sim card pakhat chi thun thei pakha a memory sang deuh do 64 ani ta 64 ai sang i du chen memory thun anga ya kat kha chulai tak chu boi thak lai soi sel to rom chun chu ni ti chuan a kalo ni ta se a phone han chun chu he da khop maya ti chuan hi da ri la ta hian nge box a hian lo om en le lo kang mai poi lai thang renga a lai ngai to hian in hei kutan ken hian a ring lu tu lem lowa
khoi nuam tok vel ani mi patan hian in lai lu tu hi chu ite ke korip te a hi som thina chuan kan startup chin bok anga ti chuan in mi chung chuan startup chung in aspect lang pui screen alo lang hi lo en le taila chuan camera sample te kan en chin don ni o Wala tu na hian Poco X2 video a front lampang a malampang video selfie camera tanga video recording kan test me kani a fiele kha tikhanin lo khathiam thei mai ang chu ngan kalkualanga ena so omem alak dak le thoem ti te kha in lo en don ya Poco X2 hi a processor chakba ka camera tha hi an chuang riwa ei kan an test ania ya that lo chin muang hi ni mai ngai dani lo siam thi nan hian kan la chin ani point chu ni sa ve de ule ka video shoot na sample an test na tur kan nei a hei azia khop mai men post om lek ani ale kha amma lampang camera tanga video lak ani tuna anung lampang camera pa ngai kan en liang ai hi Poco X2 tanga video recording test na nia video recording apo hian in a sample angani option sang oma se spot timayang thil che big lak na te macro anai ang chi zulak na te le 4K video te pon na lak thei boka maro chu tu na mi chu a regular pa ngai timayang camera han hona alo in set sang ang han gan laptop ani that lo chu ti khan clear tu ten ngai danin lo siam thiam ang chu video lak na na tlak em ti kha kan han ti chan ber ania tiang kal chungin kan la a asuna sa em ena shom em ti kha hoi mo ve a roin ko tha amoi khop maya tlang vel te pohen la lang kol chini la tha ome camera quality thalawa chon heti an ken che ta ti han la kol hianin ena shom luaka ti chuak a phe de uzu zu thina camera tha chuan in smooth devin en shom lovina chu athaya tina keng tu zir kan ti fo to bokha camera tha el diang poni sek ke zei lo devina ken chuan om ziam chuang lawa hi Poco X2 tanga video camera lak dan alan dan tlang pui chu ani e Poco X2 hi athalak quality hi fak ve khop maya duai lo ve khop maya manzat sing hi hoi lampang hawa hianin ni a thaber pol ngaya tam tak chuanin an du berni ai kan huang hianin helai landscape ani ta engte hi a natural khop maya color hi a chei bol vak lawa ni ang hian an aldevin ti hian a lang maya engte boruak fai tak hati ang thalak phei ka chunal du riau ni chu engte phei chu an anila nal ve de mai nia thalak pa ngai moti mai turani karin ai nang lo hi tha ti nge ni macro lens ami thil nai de wazulak thang tur chi hei heng te an taila afia riawa afia mai pialama khanin thalak chan khate chu fia thoma se a focus yana zong rei de uthina thil zulak tur hi chu anda naila amu zong zong mai focus a chak khop mai ka bai se ya na tha heng te poi an taila afia view ani helai pangpar te po hi tiang bo galak chu ne macro lens tho en te po ni thawa akha tlang pui ala fi view da atiang rengania te takte ron om chan te la khania fi khop mai chuan zana alak thima alak hi irin ain quality thade mai boka hi zana light eng zan rei to lama light eng lutuk lawala kania eng thakop mai night mode ani mi alo mi regular pa ngai phone an on top a camera in set sa pa ngai la khania hi zan thim ala kanita
night mode tel lavin hemi ngai chi night mode on in gan la china an mu thiam mo night mode page on na le zual ani chu hey night mode lawala kania pa ngai lak night mode on khanin ti hian alang ani hey po hi mo hey night mode on lavin hey night mode on in ti khanita heng te zan thim lutuk ti mayang light eng azu chun ran pa ni mi alo ral kha ta changa zulak top khanita he chu ma jing deuh le ngala aka a result lang pui chu nia zan lam panga po thi mangam riau maya night mode nei rang le kher boka chu chuanin ye ti thani tin selfie a chuanin portrait ti mayang nung tan ti blur deuh hani nung lam pang hilan chian no ki ala thang reng khop maya chuan hei hi pa ngai topa portrait kher lawala kanita ta tang khanin idea athalak quality idea chin lo nei themeng chu chuan chung eng khrim khrim lak tlak deuh ni eng ho hi thalak tlang pui nei te chu nia thalak ngai poimo camera tha ngai poimo tan Poco X2 hi lak tlak riau ti ha kan soi tu mini pon tam tak ti anga then khata chu ni tho mai theya i panorama mode kami still angle zau de ula kola han her kwal pui don hianin i resolution hi a niam de uthina mara chu Poco X2 a hianin thuna kan mu hi anita hi 120 degree do na kan her kwal pui ti mang veile ding le vei pop ve khata alak sem mi alo on her kwal puya lak panorama mode la ngai ta afia in up resolution hi apesang view thomaya e karin aide in result ron pe tha hian mi na surprise view bokonet karin aina thatlat o Poco X2 hi an fak deuh na pakhat chu a refresh rate sang lutuk ti mayang hei refresh rate 120 Hz lo om hi aman zat sing ni noi lampang ang chi phone a hen om me lo a 60 po hi pa ngai takania Realme 60 te 6 Pro ti te ho just 90 ni ka ria hei hi at hei han scroll vel hian in a tinwama engma tang om lo smooth to pur maya anuam big zui riawa kha anang lam ve dep na chu ni tion hei han ken vel hian in anuam to view maya about phone hi antai la Poco akani maya Android version kha 10 aron nei sa smooth pa ngai takani 46 ti vel bor all ani hi application engamo uninstall de neu chuan in 40 vel apot ta mai thei an available ronom size 64 ne tu na mi hi 128 GB ka chu kan nei thei ri lo ni ole ti khan kan hong filter a thakop maya mail po moya fingerprint po ha sira hian a oma I aka aman zat atanga chu chuan thakar ni ngamo ka hello le ole khati khadu to kila Poco X2 lu ve nom chuanin no ngai kan don nia a ha cha tu rom ri lawa Poco M2 Pro kha ran chuak le kha mi video kha review na ro ti chu thoi kan tu mang X2 chu tluk lo khop maya M2 Pro kha nin expert tam ta ka ti lung nura na tinge ti te thalo mi ti te ron sei lo tum don nia Poco X2 nei te kha chuan in ron comment nula big takin a thain ti le ti lo te lo sei don nia comment lama le tu to ko ti la video le ai ko le vek kan tum don nia